Хафизов Салават Фәрит улы булам. Ошо Ишембай районы Маҡар ауылында тыуып үҫкәнем. Әлеге ваҡытта ошо Маҡар урман хужалығының питомнигын етәкләйем. Беҙҙең питомниктың майҙаны 22 гектарҙан артыҡ, арыу ҙур ғына. Бында беҙҙә 40-тан артыҡ төр үҫемлек үҫтерелә инде. Элекке йыл Сарапулға барып, үҙебеҙ шул нейҙе, можжевельник артыш орлоҡларын йыйып алып ҡайттыҡ. Шуны ултырттыҡ. Әле бына быйыл та сыҡтылар. Беҙҙең яҡтағы артыш түгел, был пирамидальный артыш. Шунан үткән йыл директорыбыҙ Ҡырымдан Ҡырым ҡарағайы орлоғон алып ҡайтып сәстек. Аныһы ла ҡыуаныс, ул ой матур булып ултыралар. Ҡырлар еткәс уже әрнеп китте бит. Тип бар бит был. Бик шәп булған. Беҙ башлаған ваҡытта 2 генә гектар самаһы ер ине беҙҙең сәселгән. Гел ылыҫлы ағастар ғына үҫтерә инек бит инде. Киңәйтә барабыҙ, киңәйтә барабыҙ, киңәйтә барабыҙ. Хәҙер 22 гектарға беҙгә урын етмәй башланы. Һаумыһығыҙ, Салауат ағай. Бына беҙ үҫентеләр алырға килдек бит әле һеҙгә. Ниндәй сорттарҙы, бына еләктәрегеҙ бик матур икән. Стерлитамаҡ районынан Ғазинур Аҙнаев. Йыраҡтан, эйе. Беҙ Ишембай Күпме кәрәк районы инде? Янурус ауылынан килдек. Күпме кәрәк инде? Беҙгә бер 100 төп кәрәк. Төрлө сортларына. Итальянский 4 сорт бар. Алар, ну, тәмле, тәмле. Бер һүҙ ҙә әйтә алмайым. Әйбәт, дә? Эйе, бик матур. Эре булалармы? Матур, матур. Шунан ремонтантный сортлар бар инде. Көҙгә ҡәҙәр Эйе, эйе, ана, үҫә торған. үҫеп ултыралар. Эйе. Был беҙҙең ауыл халҡының йәшәйеше бит инде. Бөтә халыҡ та ошо урман хужалығынан бәйле тип әйтергә була. Әтейем Фәрит, ул тәүлә Маҡарҙа леспромхозда булды бит инде. Леспромхозда столяр, плотник булып эшләне. Һуңынан был лесхозға кереп, анда тәгәрмәссе булып эшләне. Тәгәрмәс һуға торғайнылар элек, ат тәгәрмәсләре. Беҙҙе йөрөттөләр шунда. Ҡайберҙә төнгө берләргә тиклем эшләп ҡайта торған сыҡты. Мин ул тәгәрмәс эшләүҙән дә, сана эшләүҙән дә бөтә операцияларын да беләм. Төнлә ун икеләрҙә, берләрҙә ҡайтабыҙ ҙа дәрес әҙерләй торғайныҡ. Әтей, әней бергә мәсьәлә эшләшеп шулай итеп ултырҙыҡ инде. Урман эшенең ауырлығын беләбеҙ инде. Урмансы булырға хыялландым тигән һүҙ дөрөҫ түгелдер тип уйлайым. Беҙҙе атай ҙа, әсәйләр ҙә бит инде был ауыр эштә эшләмәгеҙ тип ҡала яғына өндәнеләр инде ул. Унда бөткәс, нефть институтына уҡырға индем. Биологиянан уҡыттым. Шул та этәргес булғандыр минең был питомник эшенә килеүгә инде. Ишембайҙа эшләнем, нефть промыслы Ҡорамалдар заводында эшләнем 5 йыл. Шунан һуң был яҡҡа ҡайтырға тура килде. 91 йылларҙа теге донъялар буталып киткәс инде. Шунан бирле бына эшләйем инде. Лесхозда 99 йыл лесхозға килеп индем. Салават Фәритович, бына әлеге ваҡытҡа тиклем беҙҙең питомникта ҡарағай үҫентеләрен үҫтерәбеҙ. Ике төрлө бит инде. Асыҡ һауала үҫтерәбеҙ, бына асыҡ корневой система менән тип әйтәйек, һәм теплицала үҫтерәбеҙ. Һәм бына быйылдан көҙҙән өҫтәмә тағы бер теплица эшләйсәкбеҙ, 6 сотыйға. Шунан һуң закрытый корневой система киләһе йылдан ошондай кассеталарҙы яңынан үҫтерә башлайсаҡбыҙ. Татарстанға барып күреп ҡайттың. Эштең нисек эшләнгән, миңа хәҙер ошондай ҙа бер 1000 штукты заказ әйтәбеҙ. 81 меңлек була. Эйе, 81 меңлек. Үҫентеләрҙе гектарына 4000 ултыртһаҡ, был закрытый корневой система менән уже гектарына 3000 тура киләсәк. Экономияны һәм үҫентеләрҙең приживаемосты инде юғары кимәлдә буласаҡ тип уйлайбыҙ инде. Хаҡлы икәс булыр инде. Өйрәнербеҙ, өйрәнмәгән эш түгел. Элеккегә ҡарағанда хәҙер бына Сәлим Рәшитович башлағандан еңеләйҙе эш, бик күпкә еңеләйҙе. Элек беҙ сәсеү ваҡытында 20ләп кеше сыға торғайныҡ, көн буйы шул сәсә торғайныҡ. Ә хәҙер бына ҡара пар иткәс, ер ял итә, сүп юҡ. Беҙ көнөндә 4-5 кеше шуны атҡарып сығабыҙ инде. 1 гектар ерҙе сәсеп. Технология икенсе уже. Яңы технология буйынса. Теплица үҙебеҙҙең көс менән эшләнек. Яуаплы, тәжрибәле мастер тип әйтергә кәрәк инде. Үҙ эшенә мөкиббән киткән кеше, ул маған ошондағы үҫентеләрҙе үҙ балалары кеүек тәрбиәләп, ҡарап үҫтерә инде. Иртә яҙҙан башлап ҡар эреп бөтөү менән ҡар яуғансы ошоноң йәйге осоро ошо питомниктан сыҡмай. Һәр бер үҫенте менән үҙенең балаһы кеүек һөйләшә, улар менән һыйпап, һыйпап, арҡаларынан һөйөп тигән кеүек. Берәйһе ауырый башлаһа, тиҙ генә шылтыратып я компьютерҙан ул ауырыуҙы тикшереп, белеп, шунан шылтырата һала, әйҙәгеҙ ошондай дарыуҙы алып ҡарайыҡмы, ошо препарат менән ҡулланайыҡмы тип, һәм сараһын күрергә тырыша инде. Һәр бер ауырыған, шундай зыян күргән үҫентеләрҙе иғтибар менән көндә ҡарап, күҙәтеп бара. Беҙҙең Минияр тигән абзый бар. Абзый минән бәләкәйерәк инде. Абзый тип беҙ ҡуябыҙ. Афған һуғышы ветераны. Ниндәй генә ситуация булмаһын, звонить итә һалат миңә. Беҙ хәбәрләшеп итеп торабыҙ. Тиңләш һаман инде. Ул хәҙер байтаҡ йыллар эшләй анда. Өлкән мастер Ильясов Бикбай Баязит улы. Ул та шул 71 йылларҙан бирле бергә эшләй. Ошо лесхозда ул та атаһы тәгәрмәссе булды. Шул бергә беҙ Төннәр буйы шунда йөрөнөк инде, бергә үҫтек. Бергә ҡартайҙыҡ. Улыбыҙ үҙебеҙ менән йәшәй инде, Азамат. Ул да шул лесхозда бергә, әле бына киленем дә шул бергә питомникта йөрөйбөҙ. Ҡыҙыбыҙ Өфөлә йәшәй инде, сәнғәт институтында уҡыта, фән кандидаты. Кейәүебеҙ тоже фән кандидаты. Ҡатыныбыҙ ул да питомникта эшләп, ошо утау эшенә бөтә эшен дә белә инде, рәтен. Пенсияға нейҙән, клубтан сыҡты инде. Клубта эшләп, әле лә былай йырлап, саҡырып торалар, матур ғына йырлай. Яҙ көнө выкупка ваҡытында йөрөнө, матур ғына итеп. Еләк йыйғанда ла ул йөрөнө. Еләген дә ҡайнатты, ҡайнатманы. Ул ҡайнатып эшләне бит инде. Шул. Әйткәндә тыңлай инде. Сәй әҙер. Кроссовкаңды ташла инде, эшеңә ваҡыт етте. Әйҙә. Цель гаишника. Сер. Свист? Свист. Әйҙә. Ултыр. Хәҙер, хәҙер. Клювастая птица тропиков. Белмәйем. Белмәйем мин. Ток. Йә, әйҙә. Хәҙер. Эшеңә ваҡыт етте, ана ҡояш әллә ҡайҙа күтәрелде уже. Матур урындар күп бында. Япарк Торатау тигәнкә, ошо беҙҙең территорияла ине инде. 40 йылларҙа беҙҙә Салават Юлаев кино төшөрөлгән бит инде. Беләгеҙҙер. Шулның кинонан һуң Салават Пишараһы тигән исеме ҡалған инде. Уҡлағая тарихи шәхесләр ҙә арыу байтаҡ ҡына бит инде. Бына Карамышевларҙы беләһегеҙҙер, моғайын. Әмир Карамышев ошо ауылдан, аны памятнигы ла бар беҙҙә. Тормош девизым: алға, тик алға, артҡа ҡарамайбыҙ. Ноғман Мусиндың да китабында бар бит. Философический әйтелгән аның. Урман үҙе үҙен генә үҙе терекләндерә алмай, үҙе генә аңа кеше ярҙамы ла кәрәктер тип әйтелгән. Питомник кәрәк эштер тип уйлайым инде.